Россиясо тешкстызь эрзянь ды мокшонь келень чинть, кона кемекстазь Анатолий Рябов эрзянь васенце профессоронть кельсодыенть чачома чистэнзэ. Тиринь келень коряс содамочитнень диктантонть сёрмадомсто невтизь кемень регионсо. Вети теде акциянтень вейсэндясть Казахстансо. Павлодаронь буень финнэнь-угрань этнокультурань куншкакурось ды Канат Даржуман лемсэ раськень вельмевтемань школань финнэнь-угрань курось. Весемеде домкасто Екатерина Евстигнеевань специальной репортажсо. Васол бабань марто пештинек чевте кептеренек. Монь седе вишкине, сонзэ седе кувака ды кирьксэнь кондямо. Валентина Мишанина мокшонь сёрмадыцянть пингень ортатнень аудиториясь ваны аволь ансяк литературань питнейчинть ёндо, башка мелесь лексиканть, морфологиянь ды синтаксисэнть лангс. Путовксось сёрмадомс повестьстэ саевксэнть видестэ. Бажицятне сёрмадомс эрзянь ды мокшонь кельтнесэ ильведевкстэме ваныть тиринь келень грамматикасо содамочист кавксоцеде. Сарансо сёрмадомань вейкине таркас кармась Огарёв лемсэ МГУ-сь. Кавто нупальть, эрзянь ды мокшонь. Диктантонть ушодомадо икеле арсематне. Неть валтнэ сёрмадовить вейсэ эли башка, путомс кавто точкат или тиреть, кода невтемс виде кортамонь ды косо запятоенть тарказо, ледстяма весе грамматиканть. Вететь те диктантонть сёрмадыть Казахстанонь эрзятне ды мокшотне. Павлодарской области Республики Казахстан мы тоже пишем дикстант на мордовском, мокшанском и эрзянском языке. Вечкевикс ялгат, Покш марто. Ютазь иестэ теварсевксэнтень вейсэндясть колмо тёжат колмосядт ломанть масторонок эрьва кодамо ужинетнестэ. Тедеде акциянь ютавтома таркатнесэ вастсть ниле тёжадо ламо пелькстыцят. Анастасия Колесниковань эрямосо тиринь келесь саи башка тарка. Тейтересь тонавтни эрзянь келенть Мордовиянь госуниверситетэнь филологиянь факультетэнь раськень куросонть. Диктантонть сёрмадызе ветес кавксть. Путовксось кирдемс паро цётавкстнэнь тедедеяк. Мон арсян ладясто диктантонть сёрмадс, секскак, што мон кортан эсь тиринь кельсэ ды ды эрян велесэ. Мон арсян, те пек паро, зярдо улить истят мероприятият, косо весе ломанть сёрмадыть диктант. Те пек эряви, секскак, што ванстомс эсенек тиринь келенек. Иетне невтить, сёрмадыцятнень эйстэ малав 30 процентнэ сёрмадыть ветес, ансяк топавтови те тевесь аволь тешксэнь кис. Прявтось, тиринь келентень ломантнень мельявомась. Я считаю, что мордовский язык в нашем регионе знать важно, поэтому этот день, в принципе, запомнится мне надолго. И такие акции нужны, чтобы как раз-таки сближать наш народ. Тексттнэ аволь шождат, тексттнэ свал домкат, стакат, мазыйть. И эйсэст келенек мазычинзэ неяви, домкачизэ ды нама превс сы истямо мель, илязо ёма тиринь келесь, кадык сон эри, седе товгак карми эрямо ды нама сонзэ эрьвасняк пек вечкемс. Эрьва иестэ минь сакшнотано сёрмадомо диктант. Мон эрзянь келень тонавтыцян. И, наверное, ули мелем ваномс, мезе стувтынь, мельс ледстямс. Эрзянь келеть ломантне аволь стувто. Тень кисэ. Диктантонть смустезэ ашти сеньсэ, чтобы сеть ломантне, конатне састь сёрмадомо, невтевлизь эсь содамочист литературной келень коряс. Минь весе кортатано эсь юткованок кудосо, роботасо, минек кортамосо тевс нолдавить диалектной валт. Мон сеедьстэ марян ломантнень кедьстэ, што а минек велесэ истя а кортыть, минек лиякс кортыть. Так улить и эрзянь, и мокшонь кельтнень, улить эсест литературной нормаст. И вот неть литературной норматнень эряви содамс. Кодамо мельсэ пелькстыцятне топавтызь теварсевксэнть, ванстовсь арась келенек ваньксчись ды сюпавчись. Текст стявсто кальтятде, можно мерьгамс даже легкая. Вот, Кржаль сложной валрисьмада, в основном простой валрисьматальть. И мон арсян, что сёрмадость мелац. Мон, наверное, кавтошка кизэ ютась, кода улинь диктантсо. И те кизэть пек отюмельсэ сань. И мерьган, что мон те тевть марто справилась. Последний раз диктант на мокшанском языке я писала еще, наверное, в 11 классе. Сейчас уже 12 лет работаю в школе, только не по данной специальности. И, соответственно, сложность возникла, наверное, больше как в знаках препинания и окончаниях. Мордовиясо теварсевксэнь прявт ютавтыцясь Равкужонь финнэнь-угрань культурань курось. Диктантось ютавтови сень кисэ, штобу эрьва эрьвась, кона корты эсь тиринь кельсэнзэ, мокшонь ды эрзянь кельсэ, вановлизе эсь содамочинзэ келенть эрьва ёндо. Вечкемс тиринь келенть ды кортамс эйсэнзэ свал. Истят бажамот састь те чистэнть масторонок малав весе регионтнэстэ. Ламо иень эрямо пинге марто покшчинть тешкстыть аволь ансяк Мордовиясо. 2010 иестэнть сон кармась весе Россиянь чикс. Масторонок эрицятнень ды мокшотненень поздоровт ёвтась Артём Здунов. Кельгема ялгат, вечкевикс оят. Седейшкава ёвтан паронь арсемат эрзянь ды мокшонь келень чинть марто. Келесь те сырькаенек покштянок, сынст таштазь содамочист марто эри сюлмавома. Келенть вельде миненек пачкодсть мокшонь ды эрзянь койтне, моротне ды ёвтамотне. Кадык тиринь кельтне свал ледстнить минек юрдонок, лездыть ёвтамс седейстэ молиця мельтнень ёжомарямотнень. Эрзянь-мокшонь культурань домкачиденть ды сонзэ ванстомань эрявиксчиденть а весть кортась Владимир Путин. Артём Здунов эсь телеграм-каналс путсь видео государствань прявтонть шумбракстнема марто. Шумбрат. Шумбрат это по-мордовски значит здрасте. Камчаткасто Калининградс, Архангельск ошсто Раужо иневедь чирес. Эрзятне ды мокшотне пачтить тиринь келентень вечкемадост соцсеттнесэ. Тешкстыть, кодамо эрявикс тевесь, ванстомс келенть ды тонавтомс лангсонзо кортамо од пингетнень. Те лувсонть важодемантень республикасонть явови башка мель. Край мордовский, родина моя, край мордовский, здесь живет семья. Здесь живут как друг и брат, а при встрече говорят шумбрат. Шумбратадо вечкевикс инжеть. Здравствуйте, гости дорогие. Эйкакшонь 80 кужос якицятне эрьва тарго панжизь эсест туртов эрзятнень ды мокшотнень койтнень кирдатнень, свалшкане сюпалгадыть од валт ды валрисьмес. Молоко по-мордовски ловцо. Повторим. Ловцо. Артем, повтори. Ловцо. Ловцо. Ангелина, повтори. Ловцо. Ева, повтори. Ловцо. Молодцы. Теевить кезэрень койтнень пельксэкс, варчить раськень культурань танстензэ, виде чарькодемасояк. Лездыть воспитательтненень эрзянь сюкоротнень пидемасо-панемасо. Теке марто тонавтнить морот ды киштемат. Истя чачи вечкемась масторонок сех покш финнэнь-угрань раськенть культурань тевкадовксонтень. Краеведениянь куросо минек пек покш важодеманок. Истя ульнинек сода ульнесть эйкакштне содавтозь Степан Эрьзя покш артовксонть марто, кона бульваронь ушодомсто неяви. Покшчинек ютыть в гостях у мордовских богов, мордовская ярмарка ды ламо лият. Эйкакштне пек бажить содамс эрзянь келенть, свал повторить од валт, кодат минь мороз тонавтнетяно. Кода ламо пингеде икелеяк, мазый суретне сюлмавить коцтонть лангсо раськень тешксэкс. Ёроков ломантне керить пекшень лангсо кудораськень тешкст, конатне ванстыть покштятнень-сырькайтнень содамочитнень. Эрямонь партне течияк ванстыть эрзятнень ды мокшотнень сюпав тевкадовксонть. Вана уш 30 иеть Темниковань буень Келгуж велень аватне Мордовиянь композитортнэнь музыканть лангс путыть морот. Тиринь мокшонь кельсэст. Сочиняем мелодии на стихи наших поэтов, таких как Орловой, Целикина. Мы много делаем экспедиции, по селам ездим, собираем старинные мордовские песни. Творческая киць минь коллективенек пек козия и карка. Сяс минь ютаськ марнек мастерть, марнек ламо ошто ютама, и эрь ошсто самосто усксема мартонок ламо казнеть, тят дипломт, тят памятной подаркат, конат ванстовить минь течинь этнокуценек. Эрзятне ды мокшотне ламочинь коряс омбоцеть республикасонок ды кемготовоцеть масторсонок. Весемезэ Россиянь келес малав пель миллион ломанть, конат кандовить минек раськентень. Зярс эрить койтне кирдатне, кедьчелькетне, фольклорось ды келесь, эри раськеськак. Екатерина Евстигнеева, Александр Данильчев, Максим Спиридонов, Евгений Садков, Кулят.